Ti Masakbayan. Ti napalabas, nariga ti panagbiag da bitina nga agina, gapu ta pinanawan ida ni Jonas. Kaya't dangaron nga aramatan ni Armando, abos ni bitina, nagbaligi dangarod, iti dakas apanggapda. Pinagnaad ida ni Armando iti balayda, akadwada ni Angel Cantina. Ijemot abroad a pagtrab-trabahuan ni Armando, nasingpat nefe a sekretaryana. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo ita alawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni Dadim. Tako na namat nga agipulong ka ni Armando, nga dapay la ang relasyon mi, no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado dayta, mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay-ayatag pa'y ni Dadim. Naragragsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, ngagsinsin narak kayo pa'y laang kini Daddy. Iso nga rod amasapol nga agan nadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, mami. Idiawan kayo pa'y kini Tito Armando. Jak magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man aming dagitabag kan sapatos ko. Ha? Siyak ti mang punas, manang? Ne, apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok dito eh. Adda pa'y homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni manang Tina, ta isun ti mang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Jak amon no ayan ti katulong. Sika, kat adda kan dito eh. Inak la ayaban, manang. Adupay nga min ti aramidak. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagadoa pambar mo. Ayan ngay nga ro ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mun no di ka makaala iti pagpunas mo. Ne, apay asika ti mang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan mat ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo, tapno adda kaduam amang aramid, tapno mabiet. Siya kung timang punas kadagita. Alaman nga ruad, manang. Inak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang, ading ko. Napanan nga min, ay ati maldita. Rimwarda mat itay ka ni tita. Kanayon lakit arumwar na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kayat kong ay pulong ka ni papa. Ngam ko na ni tita Bitina. Akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawak. Nasaysayaat ko ma, no siyak lang ti asawam. At damat namin kabingay ko. Siksikapay lang iti biyag ko. Agbirbiro kak pa'y ngamin iti trabaho at akdakal ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso ken reknak bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka, makikiak kita, sikamat. Umay ka ngaminan. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na, dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod nga eh. Ibagam kit di iti dayjeng Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano, no agdamag iji balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan tayo ti project mo. Gimatang ka kumapay sakbe arugyan ta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Ide, kanayo nakpay nga umutang ka no maawananak. Basit mo itad ni Tita Bitina. Anya? Itapay tadda ni Papa Medya abroad sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan? Kuna ni Tita, asaan ka no pa'y anak pawit ni Daddy? Ay, madinsamot da ito yan, Angel. Imposible akurang ti pawpawit na nga usarami ti pagadalan.
Rabiin ngamin no umawawag ni Papa. Kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da Tita Bitina. Kan manang santan. Nakaungungat da. Kaayan-ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang nagkapo dito eh. Ni ka di Prince, tidakda ka matam? Agdamdamagak, agdamag kakit kanyakon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laeng dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Nataer dayja a Prince. No Prince ako nam tinagan na. Isulang mati umay dito ya kadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y laitaa ngam inton agangay. Kasinsinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nangag kong awawagan na ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Wano saan, mailiw ti anak mo kan ka. Sigurado lakid di akailiw na ti anak ko. Kaya't kong awagan, ngamjakmat kayat amasinga ti panaturog na. Sabagay, no aldaw ditoy. Rabiida mo't iti Pilipinas. Ayun gayam, nabayag ka din ditoy? Nabayag matan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam ditoyak adimakal. Mano ti tawon mo, idi imay kayo kadagiti dadakal mo ditoy? Imo na ni Papa. Simaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga orderak ti anak ko. Alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang iti Pilipinas, no agretay rak. Nay, da kayo matgaya manang Tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsyanda. Imayak la gumatang iti may 1 kilo alamas. Kan karne manang. Apay asikapay ti umay dito'y tiyandaan. Agda nga minsan nga ili ni Mami. Sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti bagbaga ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simang ba ije balay da ah. Awan mo't manang. Nung madlaw ko abimas iti kwartana. Dapay di na magatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy nga min dagijay nga agina. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay nga minadibaga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo ka di manay? Kanayon kayo matarumor. Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh. Siyak ti amom, taasawa nak ni Armando. Ay, saan ko ang nalipatan nakatulong ak manang? Nalipatam nga inted ti sweldok. Anya ti pizza na itan. Inton maminsan ton ti sweldom. Mangmangan kamot dito balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpauit ni Armando? Nabiit pa'y mat nagpauit. Kadatapos katagpauit. Dahil ti imbaga na kanyak, idinapan ija abroad. Apay ko mga ibaganakan ka. Babae na kakadi, ta ibagana pa'y daytakan ka, ha? Ti imbaga na, sa anak ka no apuman panaw, ta ipauitan na akanayon iti sweldo, kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, Mami. Kasano, kanayon kayo matadumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong. Asaan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na. Tapno makasarak iti trabaho, anangato ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanen mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Hindi agrigrigat ta, di pa inangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlamyong mo ni Tito Armando. Awan ka no ngamin trabaho na. Mangtad to no da kwarta na. Naliday ka mat Angel.
Ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, Manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mo't gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawakla ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, Manang. Dinak pampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyaman Manang. Duwata kumalaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Wan nga rod, Angel. Abusado damot nga agina. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta, Manang Tina. O anyo, ada ka din na sarakam at trabahong? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat ni Santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan iti kwarta no adamanan ipawit ni Armando. Kasapula ko na eh. Agpaiso ka din nga ikanak to iti kwartam, no adanton trabaho. Isu nga rod nga ikanak iti aramata ka kwarta, tapno makabiro kak iti mayat at trabaho. Siguraduam nga da masarakam at trabaho. Ipaw-pawit ni Armando ti itad ko ken ka. Di kagdanag. Mapantapay iti ayuyang ta. Angel, nakitak itay ni Nana Bitina at dakadwa na alalaki. Napanda iti hotel. Apay ang napanda iti hotel. Sapay ko matakamal iti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibindan tubay na panijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi dyan nga agina. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel, agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Anya nga tayo tinasayat nga ramiden ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Amang ano dadakas nga ramiden ta kadata dito eh. Saan mo pa'y lang ay pulpulong, Manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidem. Anya day jay. Di ibagam amasakit ni Angel. Tapno na yunan ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga amangan no kalahat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga agawid ni Armando? Dakasan no maduktalan na nga awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sa bagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikan nakmet. Nagmayat abiyag. Malidliday ka manan, sir. Holiday ington bigat. Mabalinta ti aglive. Ipasyar ka iti dadduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran. Ay, agpasyarak. Asaan ko akadwa ti anak ko? Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpasyar ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat apaayan ti awis ti balasang. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no dadduma. Amum ti mangpunas itiliday. O, na yun tamang punas. Di pa nagrelax sagpaminsan. Mangtagmat iti bang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.